أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, вай хӀокху сохьтана шуна ма-гарра, иштта Украина пачхьалкхан коьрта шахьарехь ду вай дона, хӀокхуьнга Маршонан майда аьлла иштта меттиг ю. Кхуза вай кхачаран бахьана хӀун дара аьлча, вай пачхьалкхан куьйгалхочо Ахьмад Закаевс 26-чу февралехь хӀокху Украина пачхьалкхе, Россия пачхьалкх тӀе а летий, боккха тӀом дӀаболабинчул тӀаьхьа иза цхьа бина кхайкхам бара, Нохчийн пачхьалкхан Ичкерин правительствон цӀарах. ТӀаккха иза кхайкхамехь билгалдаьккхина вай хӀокху пачхьалкхана, хӀокху къоманна вай накъостий хилар, вай и мостагӀа, Российский импери бохуш, и мостагӀа вай цхьаъ хилар ду, юкъара мостагӀа вайна хилар, цара деш долу зе-зуламаш, уьш цхьаьний и совцадан, царна дуьхьало латто, миччу хенахь а вай вахьа а даьхкина, и болх бан, и хӀума лело вай лелорг хилар аьлла билгалдаьккхина дара вай. ТӀаккха вайна ма-хаъара, иштта Ахьмада накъосташца веана кхузара дӀавахана вара, цхьацца кечамаш а бина. ТӀаккха вай Государственный комитет обороны олуш ву пачхьалкхан тӀаман муьрехь, уьш хьалхара вай Ӏедалан иштта структура ю иза дона, цуьнан сацамца со а, сайн накъостий а балош, кхуза вахьа веана ву Украинин пачхьалкхе, тӀаккха Украинин пачхьалкхица шина пачхьалкхан юкъахь, Украинин, тӀаккха Нохчийн пачхьалкхе Ичкерин тӀеман нуьцкъалгӀа структурашца бина тахана барт а бу, и соглашение олу вай цунах, и соглашение вай куьйгаш дахьийна хӀинца цигара хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха эцу соглашение тӀехь билгалдаьккхина ду, хӀокху тӀеман заман чохь, масала, кхуза ца богӀуш, Ӏийр боцуш болу, масала, тӀаман юкъахь дакъа лоцур дара шаьш, и Россия пачхьалкхана дуьхьал лаьттар дара шаьш аьлла бохуш, хьабогӀуш болу вай нохчийн кегийрхой, уьш миччанхьара белахь а хӀокху дуьнен тӀера, царна цхьа кхерамазаллина, царна кхузахь бух хилийта, иштта и белхаш юхабахча, юхабирча шайн махка дуй хьуна, царна шаьш болчу махкахь цхьа а зуламе ца далийта, кхузахь цара и дакъа лацар Россия империн дуьхьал тӀамехь дуй хьуна. Иштта и болх беш а дуьйна, и барт бу вай шина пачхьалкхан юкъахь аьлла, кхузахь Дала мукъалахь вай хӀинца кхуллур йолуш вай нохчий цхьацца структураш, цхьацца подразделенеш ю. ТӀаккха кхузахь болуш болу вай нохчий 2014 годехь дуьйна тӀаккха къахьоьгуш болу вай вежарий дуй хьуна, батальон Шейх Мансура, тӀаккха батальон Дудаева аьлла, иштта кхин а шаьш а кхечу цхьаццанхьа кхин структураш ю, къахьоьгуш болу вай вежарий, цара хьегна долу къа а ду шуна хӀара шадерриг а дуй хьуна, цара вайна иштта хӀара балхана бух бина а бара цара, дуй, бух кечбина а бара, царна массарна Дела реза а хуьлда, иштта Дала Ӏалашо а бойла, вай Ӏалашо цхьаъ ю, вежарий дуй хьуна, вай мохк, вай даймохк маьрша баьккхина, вай даймохкахь вай нохчийн Ӏадат, гӀиллакхца, гӀуллакхца вай дуй хьуна цигахь пачхьалкх вай юха меттахӀоттар дуй хьуна, и Ӏалашо ю вай, мостагӀа ара а ваьккхина. ТӀаккха иштта хьал ду, кхидӀа долуш долу хӀума шайна шадерриг и соглашение тӀехь бинчу барт юкъахь дерг, шина пачхьалкхан юкъахь бина барт бу шуна, эцо гойтуш ду шуна, хӀокхара вай пачхьалкх а, вай маршо къобал яр дуй хьуна, иза тӀехула дели шуна вайн дуй хьуна массарна а. Дала тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха кхидӀа довзуьйтуш дезаш дерг хаамийн гӀирсашкахула тӀейогӀучу заманахь вай довзуьйтур ду шуна дуй хьуна. Иншаллахь, толам вайгахь бу, Аллахьехь бу толам, вай бахьанаш лелор ду. Аллаху акбар.